Si ton chien reste planté à côté de toi pendant que tu cuisines, ce n'est pas seulement pour espérer une petite récompense. Il observe parce que la cuisine est un lieu stratégique. Ça sent fort, ça bouge, ça fait du bruit. Pour lui, c'est un moment où il doit rester attentif. Ton chien surveille aussi tes gestes. Il veut comprendre ce que tu fais et rester prêt à réagir si tu as besoin de lui. Et bien sûr, il ne dit jamais non à une miette qui tombe par accident. Un chien qui te suit en cuisine, c'est un chien curieux et très fidèle.